Casimiro, lok li eni an pol kare amaro penyo ki rwodi teke arwatte kedgi i studio nyo kadi wa woko. An awaco ni me giko woo ma tye i ker kal kwaro kono madit wa ki matino egi ni oko weng. Rwodi omyero giwigi. Lok ki tungcel bene, an dong angeyo ni Rwot ka inen pe giwiri ki kit ma onongo myero in ibed i ker, ci ito oko. Pe angeyo ka ce gwok ludiro tye ka rwako in arwaka gwoki wa. In, in ki i cwinyi, i kom cwinyi kikome, iwinyo nining kit ma kobedi cani lokke dong ocito ci oo kwede? An cwinya winyo ni ada an kara latin ker ada. Pien acako neno kero pa ker, angeyo lobo Acholi mapol guwinyo tango madongo ma otimme i Kutongo. Dano guwinyo ni twol obino. Angeyo owinye wa i cere kany. Twol obino, dano mapol gucito oneno, anga obino oneno, ci macalo Rwot otiyo ticce, acako ngeyo ni kare ker tye i koma. Me aryo, abedo ka tamo pien pe onongo myero awaci, ento macalo latin ma kijulu, pingo ngec mapol i kit me tekwaro an atye kwede? Ci laa ki tipo pa kwaro mapol ma i ot ker kare gin tye i koma ka gin nyuto ngec mapol me tekwaro. Pien mwakana, kit ma ne awaco kwede ni, an pudi atye mwaka 41. Pud dano matidi, ento atye ki ngec matut. Ki bene jami mukene ma aneno macalo Rwot. Rwot myero kobed ni ni lukakana kadi bed ni guwaco bota, an dong anongo ni an atye kit atye kwede. I kwona pe atemo kwo mukene atata, kadi wa mato kongo kwata, kwo atata, dano mapol gingeya. Ci anongo ni tipo kare onongo tye ka doro an, tipo me ker, me bedo anga ma kombeddi an abedo. Ma ipeke ki lworo, ipeke ki lworo ka giwiri. Ok.